abi, saygın olsun. Geri dönmek farklı bir vibe'ın olsun. Ama nerede? Göreceğiz ileride. Oh oh oh. Söyleyin az sakin olsun. Ne yaşandı ki boşver kaybım olsun. Ama nerede? Bakacağız ileride. Benim adım Afacan, ella ki kaçacağım. Sen trip atacan mı, kafana takacan mı? Konuyu açacağım, tadına bakacağım. Ne kadar heyecanlı, buna dayanacan mı? Umrumda ne? Umrumda değil ya, kimi koydun yerime? Meşgul etmez beynimi, gördüm davul denge dengine. Kızlar der ey delikanlı, bu gece çıkamam dışarı huyumu. Bilerekten hemen hoşuma gidiyor, gene de tutamam elini. Wow. Ayrıl abi, saygın olsun. Geri dönmek farklı bir vibe'ın olsun. Ama nerede?